Good afternoon, students. In this class, we are going to do model 4 from interest. We have to find time here, yes. Model 4.1, question number A, look here. In how many years? How many years t is equal to what? Time is equal to what? Rupees 8,000. P is equal to 8,000 rupees. Amount to means CA, yes, CA, how much CA? 13824 rupees. 20% per annum. R is equal to 20% per annum, compounded annually. You have to use formula. Whatever given you have to use. If CA is given, then you have to use the formula of CA. If SI is given, then you have to use the formula of SI. There is what is given, CA is given, so use the formula of CA. What is CA? You know that CA is equal to P whole bracket, small bracket, not whole bracket, C is equal to P 1 plus R upon 100 to the power T. Yes, there is R. How much CA? CA is given 13824. Then P means 8,000. Yes, 8,000. Then bracket 1 plus R. R is not given. R is given. Sorry, R is 20. 20 upon 100 to the power T. T is not given, so T. Okay, whatever given there, this digit can be comes below. यताको तल जान्छ भने यताको पनि तल आउँछ है. This comes below this. What? 13824 is divided by what? 8,000 is equal to 1 plus what? 20 upon. Okay, you can divide this also. 1 plus 20 is divided by 100. 0.21 T. Yes. Then divide 13824 is divided by 8,000. It may be 1.728. 1.728. Divide 13824 is divided by 8,000. 1.728. This and this plus. This and this plus what? 1.2 to the power T. Okay. You have to know that. यहाँ बुझ्नु पर्ने कुरा छ. यता 1.2 छ भने यहाँ पनि 1.2 हुनुपर्छ. यो T निकाल्ने बेलामा दुवै साइडको ब्रेकेट इक्वल हुनुपर्छ. त्यही भएर यहाँ 1 जति छ पछाडी नम्बर अगाडि पनि त्यति नै बनाउनु पर्छ. 1.2 लाई क्याल्कुलेटरमा मल्टिप्लाई गर्दै जाने. कति चोटी मल्टिप्लाई गर्दा 1.728 आउँछ त. 1.2 into 1.2 into 1.2 गर्दै कि 2 चोटी कि 2 चोटी मल्टिप्लाई गर्दै यति आउँछ कि 3 चोटी है. 1.2 लाई हेर्ने 1.2 into 1.3 चोटी मल्टिप्लाई गर्दा आउँछ भनेपछि हामीले के गर्ने त 1.21 क्यूब. 2 चोटी मल्टिप्लाई गरेर आयो भने स्क्वायर गर्ने, 3 चोटी मल्टिप्लाई गरेपछि क्यूब गर्ने. 1.2 to the power T. पछाडी ब्रेकेट जे छ अगाडि पनि सेम त्यही हुनुपर्छ. T निकाल्ने बेला 1.2 cancel. Therefore what? T is equal to 3 years. That's it. T is equal to 3 years. है. यति कुरा बुझ्नुपर्छ. यहाँ पछाडी जे छ अगाडि पनि त्यही गर्नुपर्छ. त्यही भएर क्याल्कुलेटरमा पछाडीको डिजिटलाई मल्टिप्लाई गर्दै जाने. अनि यहाँ 1.2 छ, 1.2 नभएर अरु नम्बर पनि हुन सक्छ है. कति चोटी मल्टिप्लाई गर कि 2 चोटी कि 3 चोटी कि 2 3 त्यो भन्दा बढी हामीसँग हुँदैन. ओके, यहाँ CI बाट गरेका छौं. सेम क्वेशन नम्बर C मा हेर्ने त. यहाँ CI बाट गरेका छौं भने CA बाट गरेका छौं भने त्यहाँ CI बाट छ. लुक दियर क्वेशन. In how many years T is equal to what? In how many years? Compound interest payable yearly on 10,000. P is equal to 10,000 rupees. R is equal to 10%. 10% per annum. Compound interest means what? CI is equal to 3310 rupees. Okay. There is time you have to get. यहाँ पनि टाइम निकाल्नु थियो, त्यहाँ पनि टाइम निकाल्नु छ. अब यहाँ CA दिएको थियो, तिनीले CA को फर्मुला यहाँ CI is given, so you have to use the formula of CI. CI is equal to P whole bracket small bracket 1 plus R upon 100 to the power T minus 1. Yes. What is CI given? 3310. P is given what?
10,000 whole bracket small bracket 1 plus r. R means what? 10. 10 upon 100 to the power t minus 1. T sine t ko t. This number comes below this. 3310 is divided by 10,000. It's equal to what? 1 plus 10 is divided by 100. 0.1 to the power t then minus 1. Yes. Okay, divide this. 3,310 is divided by 10,000. 0.331 is equal to this and this plus 1.1 to the power what? T then minus 1. Now you minus 1 available. 0.331 minus 1 comes in front, plus 1 is equal to 1.1 to the power t. You minus 1 available, right? Plus this 0.331 में 1 plus करने 1.331 is equal to what? 1.1 to the power t. Again just है. पछाडि 1.2 थियो, अगाडि पनि 1.2 गरे. अनि पछाडि 1.1 छ. र 1.1 लाई क्याल्कुलेटरमा मल्टिप्लाई गर्दै जाने. 1.1 लाई कति चोटी, हाउ मेनी टाइम्स है, कति चोटी मल्टिप्लाई गर्दा 1.331 हुन्छ. लाई क्याल्कुलेटरमा मल्टिप्लाई गर्ने पक्कै पनि मेबी 3 टाइम्स. यसले 3 चोटी मल्टिप्लाई गर्दै यति हुन्छ. त्यही भएर 1.1 to the power 3 is equal to what? 1.1 to the power t. 1.1 cancel. Therefore, t is equal to 3 years. यो टी निकाल्ने सजिलो छ, छोटो पनि छ है, तर दिस इज लङ क्वेसन है. छोटो छ तर लङ क्वेसन चाहिँ भयो. सीआई छ भने सीआई, एसआई छ भने एसआई, एनुअल छ भने एनुअल, सेमी एनुअल छ भने सेमी एनुअल. जस्तो जी नम्बरमा सेमी एनुअल पनि दिएको छ. एट द व्हाट टाइम टी इज इक्वल टु व्हाट? सेमी एनुअल इन क्वेश्चन है. सेमी एनुअल compound amount of rupees 24,000. P is equal to 24,000 rupees. R is equal to 10% per annum. And compound amount, yes, 2646. 2400, not 24. 246. Then you have to find time. Okay, compound amount is given 2646. Yes, CA is given, so you have to use formula CA, but semi-annual is mentioned, so CA is equal to P 1 plus R upon 200 to the power 2t. Yes, what is the CA? 2646 is equal to P 2400. 1 plus R means 10 upon 200 to the power 2t. This comes below this. 2646 upon 2400 is equal to 1 plus 10 is divided by 200, 0.05 to the power 2t. Divide this. 2646 is divided by 2400. 2646 is divided by 2400. 2646 divided by 2400. 1.1025. This means 1.1025. Yes, is called this and this plus 1.05 to the power 2t. सेम हो पछाडि जे छ त्यही 1.05 लाई मल्टिप्लाई गर्दा नि कतिचोटी मल्टिप्लाई गर्दा त्यति आउँछ भने दुईचोटी मल्टिप्लाई 1.05 इन्टु 1. दुईचोटी मल्टिप्लाई गर्दा आउँछ भने हामीले के लेख्ने 1.051 स्क्वायर इज इक्वल टु 1.05 to the power 2t. This and this cancel. What? 2t
2t is equal to 2, 2 1s are 2, t is equal to 1 year. सेमी एनुअल दिन्छ भने सेमी एनुअल, इयरली दिन्छ भने इयरली, हाफ इयरली दिन्छ भने हाफ इयरली, सीए दिन्छ भने सीए, सीआई दिन्छ भने सीआई. वाट एभर गिभन यु हेभ टु युज द्याट फर्मुला. जे दिन्छ हामीले त्यहीको फर्मुला युज गर्नुपर्ने हुन्छ. ओके, अप टु दिस मोडल 4 है. मोडल 4 यही हो. Remaining question you have to exercise. Okay, thank you for this.